Дэ биэн сетте килэҕэ финаллар хаҕаланнылар. Бынине бронзе металлиһин тустулар буолулар. Онно Дагестантан Сайпуддинов бир бронзанылла. Икис бронзаны Дагестантан Эмие Османов. Аны билеген бу бастык эместеһин тусту. Кыһыл муннуктан Лев Павлов, кыйок муннуктан Халид Магомедов. Бу беҕостар былырыын Якутскайга ытыллыбыт эмиэ бу хаастаахтарга Россия күрэхтэһиитигэр битэһик быһаарылаах капсыһыыга көссөн тураллар. Онно билэргит курдук Лев Павлов рас кыйын этиспите. Уонна Россия күрэхтэһиитин кыйылаанан булбута. Ити былырыын. Онтон быйыл эме Якутскайга өлөгөй спорка комперска ытыллыбыт Роман Михайлович Дмитриев атынан элэддерге народтар икернаа турнирга эме битэһик быһаарылаах тустууга көссөбүттерэ, онно очкуунан кыйыны леп этиспите. Онон бу икки каники хылга көрсүүлэригэр иккеннеригэр Лев Павлов бу бөҕөһү кыйан турар. Бу сырыыга дьэ каялара буолар. Көрүөхпүт. Бунинаагы капсыһыыларга улаата бэҕэһэ быкки бөҕөстөр түөт утарсаачыларын төрдүөннэрин бэрт эрэллээхтик кыйбыттара. Мастер спорта тренируется под руководством первый тренер Семен Павлов, личный тренер Данилов Николай Сырып Иванович. Лучший спортивный результат победитель первенства России до 21 года. ити комментатор этте Лев Павлов бастыкы тренере Семен Павлов. Оттон билигин бэкке кэннигэр элден тагыста икки баал бар. Өссөти эгитте ахсан 5 нугга болла. Ахсан 5 нугга. Үчүгэй закаватылла үбилэ халгырылы. Өссөк баал. 7 нугга. Бастакы түһүмээх бүтте. Комментатор биһиги уолбутун бастакы тренере Семен Сергеевич Чердунов көһүннэ. Бастакы тренере Семен Павлов диэте билигин Николай Романович Данилов салтатынан жарыктанар диэнетте. Бастың көрдөрүүтэ иккетыгынча сүрбөүс сыл сүрбеби саастаахтарыга диэри Россия күрэхтэһитин кыйылаага диэн билиһиннэр дээ. Ой. Лев Павлов кырача илээх болан Браска барда. Билиңите бастыгы түһүмээх түмүгүнэн хэттэн улга кыйан иһэр. Үчүгэй баатык кэннигэр эриллэн тахсан баран накаатка элгитлээбитин көлбүт булуохтааххыт. Дьэ. Саҕаланна иккис түһүмээх
Дорогие друзья, после церемонии награждения весовой категории до 70 килограммов начнется финальный поединок за золотую медаль весовой категории до 65 килограммов, а затем встречи будут за бронзовые медали весовой категории до 65 килограммов. Kapsığı bitire 2 minuta kalla. Aksan hetten ulga. Lep Pavlov tuhadıgar.